Así decimos la J en español, o la J. Porque estás triste. Estaba hablando con un chico y escribió, ya. Así es la risa en español. La gente se ríe. No, ese sonido de la J en español se produce con la garganta. Muéstrame. Jarrón, Jesús, jirafa, joroba, juego. La risa de Papá Noel. Jo, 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 jo. Una risa tímida. Jejeje. El español es más fácil de lo que imaginas. Solo debes escucharlo mucho.